Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo mejatoto im jān pād tok ijin kiiō ñan ad naaj bar bōklōñtak jet iaan bwebwenato ko rej kab naaj jarjar ioon mejatoto in. Āinwōt an naaj ri bwebwenato in ad wōj me ekāāl tok wōt ñan mejatoto in naaj bōktok jet iaan bwebwenato kein jān peḷaakin Ṃajeḷ in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im roñjake bwebwenato eo kōn tōl lañ aelōñ in Kuwajleen eo im enaaj itok jān ri bwebwenato in Mister Bremo Jejoon, ikōṇaan kōtḷọk wōj naan in iọkiọkwe ñan jabdewōt ro rej roñjake im aluje bwe ren jouj im likatōttōt iturin radio ko āinwōt ke bwebwenato in ekāāl im ej kab peḷḷọk ioon mejatoto, jej aikuj roñjake ilo wāween ad roñjake kōjparoke. Kiiō inaaj leḷọk mejatoto in kiiō ñan Mister Bremo Jejoon eo epojak in naaj tipdiki bwebwenato in ñan kōjwōj im kōmeḷeḷeiki ilo minit kein. Mister Bremo Jejoon. Ṃoktata jān wōnṃaanḷọk ilo iien in, iọkwe koṃ otemjej ipeḷaakin aelōñ kein ruo eḷaptata ñan ro me rej jijet iturin radio ko neer ilo awa in. Inaaj wōnṃaanḷọk im jino bwebwenato ṇe. Bwebwenato eo in ej kōn tōl lañ. Ea eo me ear jebar bwebwenato in jāne tōl lañ. Ijo ear jebar bwebwenato in jāne, ijo aolepen meḷeḷe, ej eoon bōk eṇ iiñin kapin in ṃōḷoḷḷap. Ledik raṇe emān rej ikkure ioon aeṇ kōn ikkure ṇe aḷ eo tu aḷ eo tak. Im ke ej eḷḷap ṇo ioon wōd eṇ, ej ṇo jabōn pein ledik raṇe emān. Kakōḷḷetok ṃaantak wōt ñan raan kein im ewōr juon ro jān ijeṇe ej ba, ej jekdọktok eñin kapin bwe eḷḷap ṇo ej odim jān wa letak lio ekakūkūt iep. Ekkar ñan waan etto ko, ejjab juon wōt iepen, ej ṇaatōn, im eḷaññe eṇo jipapa, im kotak kukwak eṇ, eñin ej ba letak lio ekakūkūt iep. Rej doḷọk iep eṇ ak rej ṃōkaj im ṇaatōn. Jekjek in ijeṇ edeṇe eban edik ṇo ie. Im raar baj ikkure wōt im ḷak rup waan e, ledik raṇe ruo rej pād wōt ijeṇe, ak ledik raṇe ruo rej bōk wa erro, ak ekāāl im ḷak eoon bōk eṇ illep, jetakin ellep, rebar pād kake ijeṇ. Im eñin rej ikkure kake ioon aeṇ iwōtaan ellep. Im eñin kakōḷḷan ijeṇ ej ba, eturin ṇo ko ilike jān ellep eṃōt wa e, kōjar in lejoñjoñ ko, eḷaññe jej lo lejoñjoñ ko, jej jeḷā ke ej ṃōttan wōt aelōñ in tōl lañ. Ej ṃōttan wōt tōl lañ ke raar jino ejaake im bōktok ijeṇ tok. Im jān ijeṇ, eñin rej aikālọk, aikālọk im ḷak to eṇ ettoon raan kein irelikinḷọk tarwōj kadeḷọñ ṇa ijeṇ. Im ke ej deḷọñ pād ijeṇ, ej waḷọk bwebwenato in ke aelōñ in tōl lañ, aelōñ in kakūmkūm tok eañ meḷeḷein aolepen ej foundation in men ko reṃṃan tata, kab men ko renana tata. Im ioon wōd eṇ rainin, eḷaññe koṃ kōṇaan len kōjerbal mejāmi, ekkar ñan naan in kōjerbal mejāmi, koṃ naaj lale ioon wōd eṇ, jimettan eṃṃan, ak jimettan enana. Ej kwaḷọk jekjek in āne in Kuwajleen. Ke ej ba aelōñ in tōl lañ, aelōñ in kakūmkūm tok eañ, jet jikin reṃṃan. Kwōnaaj ḷak poḷọk ilo jet jikin rej paḷ. Ak kwōḷak poḷọk ilo jet jikin joñan aer kwōle rej jipañ. Meḷeḷein aelōñ in tōl lañ, aelōñ in kakūmkūm tok eañ. Barāinwōt ñan eō, kwōjeḷā ṃōk eṃṃan, dedein wōt ke ijeṇ kwaar pād ie im itaakḷọk ie kwaar lōñ ṃōñā mera im kain rọkwōj kaṇe. Im ḷak itaakḷọk ilo jet jikin kwōban jitōñ mera eṇ bwe kwōnaaj kadek. Kōn men in rej ṇa etan aelōñ in tōl lañ, aelōñ in kakūmkūm tok eañ. Im lukkuun title eo in, eṃṃan tata kab nana tata rej pād i Kuwajleen rainin. Men ko reṃṃan rej pād i Kuwajleen, im men ko renana rej pād i Kuwajleen. Bōlen eñin jeṃḷọkin jebōñōd tok, jeṃḷọkin bwebwenato im inaaj bar kōrọọl iien in ñan Reverend Kanike. Koṃṃool Mister Bremo, Jason. Ewōr kajjitōk ṃokta jān arro naaj wōnṃaanḷọk wōt āinwōt ke bwebwenato in ebwe an aorōk. Im ikōṇaan kajjitōk ippaṃ ilo etan program in bwe eḷaññe ejoor wōt ṃōttan bwebwenato in kwaar jab likḷọke āinwōt ejako ilo lelkan in ṃokta, ekwe program in ej rōjañ eok ñan aṃ bar jepḷaaktok. Im jero naaj wōnṃaanḷọk wōt kake ñan ri-roñjake ro wōj im kōmeḷeḷeik wōt tōḷḷañ eo me ej wōdeen Jebar in Donmej rainin ñe ṃool ke ijo eṇ ak Jebar in Ambo juon iaan ijekaṇ. Im naaj kadedeikḷọk. Im program in ej kaṃṃoolol eok im rōjañ eok ñan aṃ bar jepḷaaktok in kadedeikḷọk bwebwenato in kwaar kōpeḷḷọk ñan jar ke wōj raar roñjake im lale āinwōt arro tōpar jeṃḷọkin kiiō. Koṃṃool Mister Bremo Jason.